الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀана 59 абилеб Ибн ГӀатӀаиллагь Искандариясул къуддиса сирруясул хӀикамалде щун. Гьеб ккола: «КъатӀагӀа саирина лагьу», Аллагьас къутӀун ккезаруна Аллагьасде улел гӀадамал, «вал василина илайгьи», Аллагьасде щварал гӀадамалги. Гьаниб Аллагьасде щварал абу ялъ ай абуниги, хӀакъикъаталда Аллагьасде щвеялъул гӀурхъи букӀулар, гьеб ккола цо даражаялъ жал Аллагьасде щварал абун, жодор хӀузур даимлъун, амма гьелъие ахир букӀуларо щвеялъе. ГӀан руъяти агӀмалигьим, жодор гӀамалал рихьиялдасан къутӀун ккезаруна дол Аллагьасде улел, ва шугьуди ахӀвалигьим, гьединанго дол Аллагьасде щварал жодор хӀалал рихьиялдасанги. Амма ассаируна, Аллагьасде жал улел гӀадамал, ай, магӀнавияб нухда жал ругел гӀадамал, жодор гӀамалал рихьиялдасан Аллагьас къутӀун ккезаруна, фалианнагьум, гьел рукӀиналъе гӀоло, лам ятахӀакъкъакъу сидкъа магӀаллагьи фигьа, жодоца ритӀухълъи хӀакъ гьабичӀеллъун Аллагьгун цадахъ гьел гӀамалазулъ. Ва амма алвасилуна, Аллагьасде щварал абунани, фалианнагьу, жив вукӀиналъе гӀоло гьев Аллагь, гъайябагьум, жинца гьел рикӀкӀад гьарурал, бишугьудигьи, жив вихьиялдалъун, гӀангьа, жодор гӀамалал рихьиялдасан. ХӀакъикъаталда, гьабу жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб нилъеда лъазе кколеб хӀикамаздасан, ай хӀикамги. Нилъеда лъазе ккола Аллагьасде улел гӀадамал хӀакъикъаталда жал рукӀи кӀиго куцалда, цо рукӀи жал Аллагьасде иялъул нухда ругел, цо рукӀи жал Аллагьасде щвараллъун. Гьаниб щвеялъул магӀна кколаро цо чи Махачкалаялдаса Москвалде щвана абураб магӀна. Гьаб ккола магӀнавияб, ай Аллагь даимго рекӀелъ инсанасулъ вукӀиялъул даража. Аллагьасда гъоркь жив вугин абун, ихӀсан жиндие камиллъиялъул даража. Амма Аллагь лъаялъе гьелъие гӀурхъи гьечӀо, щайин абунани, фавкъа зи кулли гӀилмин гӀалим, жив-жив лъалесдасги тӀадехун лъалев вукӀулин Аллагьас рехсухъе Къуръаналда жаниб. ТӀуцебесеб тайфа гьел ккола Аллагьасде улеб нухалъулъ жодоца цӀакъ бахъулел гӀадамал. Гьезда абизе бегьула ассаируна, жал улел абун, аль-мужагьидуна, жодор напсазде, агьвазде данде рагъ бан, жал Аллагь лъаялде улел гӀадамал абун, чанго батӀа-батӀиял цинги нухал рукӀине бегьула гьелъулъ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола: «Валлазина жагьаду фина ланагьдияннагьум субулана», гьел гӀадамал жинде улеб нухалъулъ жодоца цӀакъ бахъулел. Жинца гьел тӀуритӀичӀого, тӀуритӀичӀого теларила, ай жив лъаялъул нухаздейин абун, жив лъаялъул ай къавагӀидазде, накъшубандиял абун букӀа гьелда цӀар, къадирияб абун букӀа гьелда цӀар, жазулияб абун букӀа гьелда цӀар, рифагӀияб абун букӀа, букьараб букӀизе те, жинца гьев гьел нухазде тӀувитӀичӀого теларинаб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьасде иялъул, жинда жигьад абулеб цӀакъ бахъияб нухалъулъ, сайруялъулъ, Элъие чанго магӀнаби рукӀи, бищун кӀудияб, захӀматаб гьеб ккула напсалдехун чияс рагъги бан жив Аллагьлъаялде жив и. ХӀакъикъаталда гьелъулъ инсан вукӀине ккула тӀубараб гӀумруялъ жив напсгун вагъулев, шайтӀангун вагъулев, гьавагун вагъулев, рагъул майданалда цо чи, цо тушман гъосие ватанани, хӀакъикъаталда Аллагьасде улеб нухалъулъ, магӀнавияб куцалъ гъосда данде чанго тушман вукӀула. Гьелъ рагъул майданалда хвей чиясе бигьаяб буго, хӀакъикъаталда напс, гьава, шайтӀаналде дандеги вагъун, гӀумру инегӀан кьогӀлъиги чӀамун жинца дуниял теялдасаги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьаб рахъалда чи 100 на 100 жив вукӀулевлъи шагьидлъун, 100 на 100 жив вукӀулевлъи, ай Аллагьас тӀувитӀаравлъун, амма рагъул майданалда чи загьиралда шагьид абун вугониги, магӀнавияб куцалъ гъов вукӀине бегьулевлъи жив цӀаруе гӀоло вугев, жив гъаниматалъе гӀоло вугев, жив цоги-цоги бетӀерлъиялъе гӀоло вугев, нусго батӀиял мурадазе гӀоло вугев. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб хӀадисазда жаниб рехсухъ. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Амма тушмангун вагъиялъулъги шурутӀал рукӀи, арканал рукӀи, загьириялги батӀиниялги. Загьириял шурутӀал ккола рагъул майданалда вагъулев чиясе имам вукӀи, букьа-букьараб ахӀиялда гъоркь жив вагъунгутӀи. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисаз гьединан букьу-букьухъе вагъизе чиясе гьукъун букӀиги, жинда лъай, жинца чӀулеб гали, жиб битӀараб куцалъищ буго, мекъсияб куцалъищ буго абун авалалдаго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ХӀадисалда рехсухъе щив чи вугонигила, жив жинда бетӀер лъалареб аскаралда вагъун, гьесул хвей бугила жагьилияб хвелин абун. Аллагьас бичӀчӀи кьеги гӀадамазе. Гьелъ нилъеда лъазе ккола инсанасул хиралъи, Аллагьас инсанасда жаниб лъураб, иманалдалъун жиб букӀи, Аллагьас инсанасе кьураб, цинги ха, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун жиб букӀи, анбиял-русулаздехун жинца иман лъеялдалъун букӀи, Аллагьасе мутӀигӀлъиялдалъун букӀи, гьеб гьечӀеблъи инсанасул къуваталдалъун, инсанасул цинги чурхул кӀудулъиялдалъун, цоги-цоги загьириял гӀаламатаздалъун нилъ жинде кантӀун рукӀизе кколеб. Гьеб ккола Аллагьасде улеб цо къукъа, цоги къукъа ккола алвасилуна жодода абулел, магӀнавияб куцалъ жал Аллагьасде щванин абун жал ругел. Гьел ккола жодода жодор гӀамал бихьуларел, Аллагьасдехун магӀнавияб гӀагарлъиялъ, Аллагьасулъ фаналъиялъ жодода щибго жодоца гьабураб гӀамал гӀамаллъун бихьуларел гӀадамал. Гьездасан ккола анбиял-русулал, гьездасан ккола гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби, тӀарикъаталъул устарзаби, асхӀабзаби гӀадинасел, имамзаби, Аллагьасул вализаби гӀадинасел, гьел рукӀула кагӀан кӀудияб даражаялде жал щваниги, жодода жодор гӀамал бихьуларелъун, гӀадамаз жал кӀуду гьарунагӀан жал Аллагьасукьа нечолелъун. Нилъеца цебе бицунхъе, ГӀабдулкъадири Жиланиясда цо къуялъ макьилъ вихьи КагӀбаялда къвалги бан, БетӀан Аллагьила, дуца жив къиямасеб къуялъ бецавгӀаги вахъизавейила, жиндидехун хӀусну занну бугел гӀадамазда цеве дуца жив къватӀив чӀвазавулев заманаялъин абун. Гьеб бицана МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарсида, чангиязда кколеб батилила цо вали-шайихасул кверда гӀадамаз убач гьабидал, кинда гъов чӀухӀун вукӀула, кинабде гъосул гӀамал кӀудулъи букӀула абун. ХӀакъикъаталда гъол ругел гӀадамал Аллагьас жал кӀуду гьаризе чи тӀамунагӀан, Аллагьасда цере жал нечулел. Гьелъ нечеялъ жодоца жодор гӀубудият, лагълъи загьир гьабиялъ, чӀухӀунгутӀиялъ Аллагьас жал кӀудуги гьарурал. Гьелъ абула, Аллагьасул малаикзаби ругила, Аллагьасда цеве гӀудувегӀанлъарав кӀуду гьавизе таралги, кӀудулъарав гӀудувегӀан гьавизе таралгийин абун. Гьелъ Аллагьасда цеве бищун гӀудувегӀанлъарав чи щивин абунани, гьев ккула МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас бищун кӀуду гьавуравги МухӀаммад ккула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Шурнубияс шархӀ гьабулаго рехсулелдасан ккула гьаб хӀикамалъе, ягӀни жиндие букьараб, أن الله تعالى, хӀалъунго ТӀадегӀанав Аллагьас, حجب السائرين له عن رؤية أعمالهم, Аллагьас цинги нахъ чӀванила Аллагьасде улел гӀадамал жодор гӀамалал жодода рихьиялдасан, ومنع الواصلين إليه, ай жинде щваралги жинца нахъ чӀвана, عن شهود أحوالهم, жодор хӀалал жодода рихьиялдасанги. Гьабги кӀвар бугеб жо. ХӀакъикъаталда Аллагьасде улел гӀадамал жал рукӀине бегьуларо гӀамалал рихьулеллъун жодор, дица гьаб гьабуна, дица гьаб цинги садакъа кьуна, дица гьаб цуяб гьабуна абун, жал рукӀине ккула жодода гьеб бихьулареллъун. Кин? Жодода гьелъулъ мукъсанлъи бихьун, вахӀ, дица кьураб гъоб буцӀцӀулъ тӀубараб куцалъ хӀалаллъи букӀанадай, дица гьабураб гъоб гӀибадаталъулъ рукну-шартӀ тӀубан кканадай ва дица тӀубитӀараб хӀеж Аллагьасе гӀоло кканадай. Хасго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисги букӀун, ахир заманаялъ ресалда ругел чи инила ан-нузгьаталъе, ай жал турпоездкаялда туристал гӀадин ихтилат-кепалъе, прогулкаялъе, гӀалимзаби инила цӀаруе, дун хӀежалде ана, гӀумраялъ ана абун, нусго батӀа-батӀияб цебе исламалъул кӀвар бугебги тун, ресалда ругел чи, ай гӀарац бугел чи даран-базаралъе, мискинзаби, фукъарал гьардезе инин абун, жакъа нилъеда гьеб кинабго комплект халабун, хӀежалда букӀа, гӀумраялда букӀа бихьулеб киниг. Гьелъ гъол рукӀулила Аллагьасде щварал гӀадамал жодода жодор хӀалал рихьуларелъунги, кушуфатал, кашфаби рихьуларелъун, цоги-цоги жодое рачӀулел фуюзатал абун жал рихьуларелъун, киналго жодода гьел кӀучун тулила Аллагь вихьиялъул, Аллагь лъаялъул магӀнавияб нуралъулъе жал лъугьараб заманаялъ. Дов инсанасул бадиб къасе машинаялъул чирхъил канлъи речӀчӀараб заманаялъ, досул берзул канлъи бусулеб киниги, досда дов канлъи гуруго тӀукӀа жо бихьулареб киниги, дов Аллагьасул нургун жинца дандчӀвай гьабураб заманаялъ, досда жиндир хӀалги, жиндир гӀамалги щибго бихьуларил. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьеб буго Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абурабги, цинги жиндие Аллагь гьелин абун, Жабраил малаик вачӀидал, щиб дурха мурад, щиб дуе гьабилеб абун, Аллагь гьелин абун. Ва жинца абурабги ккула, ай ккула, قلنا يا نار, цинги жинца абунила, я цӀа абуха, كوني بردا وسلاما على إبراهيم, Аллагьас абулеб бу, цӀа дудехунги вуссун, дов Ибрагьим гӀалайгьиссаламасда щибго жо бихьичӀеб заманиялъ Аллагь гуруго, цогидаб жоялдехун жинца бер тӀамичӀеб заманиялъ, жинца абунила, قلنا يا نار, я цӀа, كوني بردا وسلاما, мун букӀайла бардан цӀурелъунги, цохӀо бардан абулелда Аллагь чӀун вукӀаранани, Ибрагьим гӀалайгьиссалам дов цӀадул бакьулъ цӀеркъан хвелаанин хъвалеб бу. Гьелъ Аллагьас абунила барданлъунги букӀа цӀурураблъун ва саламан, сагъ-саламалъи бугеблъунги, ай гъосие температура рекъезабураблъунги букӀа, гӀала Ибрагьима, Ибрагьимие, ва араду бигьи кайдан, гъозие букӀанила Ибрагьим гӀалайгьиссаламасе макру-хӀила гьабизе, фажагӀалнагьумул ахсарин, жинца гьел гьарунила чӀуруго хутӀараллъун, Аллагьас жиндир фазлу цӀубалдалъун Ибрагьим гӀалайгьиссалам цӀунун, гьеб ккола Суратул Анбиялъул 69-абилеб аят. Гьеб буго жинца Аллагьасдехун таваккалги тӀамураб заманаялъ, жинда Аллагь гуреб цугидаб жоялдехун жинца балагьиги тараб заманаялъ, Аллагьас гъосие кинабго рекъезаби. Фагьува лаффун ва нашру мураттаб. Аб гьаниб ХӀикам Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул къатӀагӀа саирина лагьу вал василина илайгьи гӀан руъяти агӀмалигьим ва шугьуди ахӀвалигьим. Аб бакӀалде щвезегӀан гьаб ккола лаф абулеб жо. Лаф ва нашр, гьеб ккола гӀелму бадигӀалъ бицулеб жо. ГӀелму бадигӀ ккола красноречиялъул гӀелму. Гьеб ккола авалалда цо жо, цинги общий куцалъги бицун, къукъ гьабун хадуб гъоб гӀатӀид гьабе. Хадуб байбихьана жинца амма асаируна абун баян кьезе ва амма алвасилуна абун баян кьезе. Гьелъ лафу ва нашр мураттабги букӀула, гьединанго лафун ва нашр мушаввашги букӀула, ай мушавваш ккола тартиб гьечӀеб, гьаниб ккола тартиб бугеб. Мисал, чияс абулеб бу имамас маркӀачӀу как бана. МаркӀачӀу как бан хадуб, маркӀачӀу как бана абидал гъос байбихьана гьанжи гъоб маркӀачӀу какил баян кьезе. ТӀуцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб пуланаб сура цӀалана, кӀиабилеб ракагӀаталда гӀодов чӀана, хадув тӀаде вахъана, лъабго гӀезеги гьабун, жинца салам кьуна. Гурищха? Гьеб ккола, ай, цо жо жинца лаф цадахъ общий куцалъ бицун хадуб, жинца гьеб хадубехун баяналда биц. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва хассал василина, хасги гьаруна Аллагьасде щварал гӀадамал хӀикамалда жаниб. Ва ин канат лагьум агӀмалун, гъозие гӀамалал ругониги, хасги гьаруна, лианна тилкал ахӀвал, аллати гьиял агӀмалул батӀинату ас-салихӀату, гьел лъикӀал батӀиниял агӀмалал жал хӀалаллъун ругел афдалу минал агӀмали загьирати, загьириял гӀамалас гьеб лъикӀаб бугила батӀиниял ахӀвалал, щай батӀинияб хӀалалъ инсан вачула хӀакъикъаталда Аллагьасде улеб нухалде, амма мужаррадаб гӀицӀаб загьирияб гӀамалалъ чи вачичӀого вукӀизеги бегьула, мунафикъзаби рачичӀел киниги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор рукӀарал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда чи камиллъунин абун, гъосда тӀаса таклиф улареблъи, таклиф гъосда хутӀула, анбиял-русулаздаги тӀад таклиф букӀула, какалги гъоз разе ккула, Аллагьги гъоз рехсезе ккула, цуги-цуги гӀибадатги гъоз гьабизе ккула. Гьединанго анбиял-русулалго гӀадинан, гъозул ирсилазги гьебго жо гьабизе ккула. Чиясда ккезе бегьула, цо чи устар вахъарав заманаялъ дос щибго гьабизе кколаребин абун. Устар вахъана, чӀумалги магӀида рана, цӀализе кьурал жалги сукӀун полкаялда лъуна, гьанже бакӀги гӀодовлъун лъугьана гъов, вачӀа-вачӀарасда жо малъизе тӀукӀа жо гьабизе кколаребин абун. Гьеб Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, хъвадулеб, гьединан чанго чи вугила, жинца гьеб мазгьаб хӀалтӀизабурав, ахиралда жиндир батӀинияб рахъ чӀобого хутӀарав, я жиндиего букӀулареб гъосул, я чие кьезе букӀулареб гъосул. Жиндиего гьечӀеб чиеги кин кьелеб, ГӀарабаз абухъе, «فاقد الشيء لا يعطي» абун. Гьелъ неца кидаго абула, отдел дагӀваталда хӀалтӀулел рукӀа. Рузман къо метер букӀи халабун, рузман къоялъ вагӀза гьабулел имамзабазда букӀа, цогидазда букӀа, нужер цохӀо загьирияб гьаркьил берцинлъиялъ гӀей гьабуларин. Нуж рукӀине кколин халкъалда цере рахъулеб маха нуеца кӀванагӀан, духовный рахъалде тӀаде кӀвар кьулеллъун. Нужелъ бугеб хӀал, магӀнавияб шугӀур, чувство улин гъозде, нужер кӀалзул фасихӀлъиги, гьединанго берцинаб макъамги, мажгиталдаса къватӀире улаго гъоз гъуба жаниб тулин. Гурищха? Гъуба жаниб тулин. Гьелъ нуж рукӀайн хӀадурун, нуж рукӀуген квер кин ккулеб абун, гурде кинаб ретӀилеб абун, галстук балищ баларищ, прическа гьабилищ гьабиларищ, внешний видалда тӀаде кӀвар кьулелдасаги духовный внутренний рахъалде кӀвар кьулел. Гьелъ абула: «حال رجل في ألف رجل», цо чиясул хӀал 1000 чиясулъ букӀулила, 1000 вагӀза гьабулев чиясда цо чиясе хӀал кьезе кӀолареб заманалъ. Гьедин гьечӀунани, нилъ рукӀула цо жоялда хенулеб доб гьабил хӀамидарелъун, «أسمع الجعجعة», гьабил гьаракь рагӀулеб буго, «ولا أرى طحينة», хенараб ханжу бихьулеб гьечӀо абун жакъа къуялъ киниг. 3 миллион гурун гьечӀеб Дагъистаналде жанив дунги цеве-цеве гьавун гьаркьал гьарулев чи нилъеда гӀемер рихьула, амма цебе улеб жо къуйдаса къуйде дагь гурони бихьуларо обществоялда жаниб. Цоцадехун бугеб гьуинлъи букӀа, хӀалал-хӀарамалда гьуркьу рацӀцӀалъи гьаби букӀа, гӀадамазул ретӀа-къай букӀа, цоцадехун адабияб куцалъ умумузул лъималаз букӀа, мадугьалзабаз цоцал букӀа, тухум-кьибилалъул букӀа, гьеце цогидаб къуйдаса къуйде нилъеда чурчлъулеб бихьулеб букӀингун цадахъ, вагӀзаби гӀемерлъингун цадахъ, масжидал гӀемерлъингун цадахъ гьеб ккула, нилъеца загьиралде цӀикӀкӀун кӀвар кьулеб букӀи, магӀнавияб куцалде кьеялдасаги, гьелъ таклиф тӀасавулар. Гьелъ абуна аварагасул хӀакъалъулъгицин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «واعبد ربك», дуца Аллагьасе лагълъи гьабе, «حتى يأتيك اليقين», дуде хвел бачӀизегӀан, мун хвезегӀан. Аварагасдасанги гъоб тӀаса инчӀебу. Неца гьаб щай бицулеб? Муридзаби жал рукӀи жодоца устарзабазе заманаялъул экономия гьабулеллъун, гъол устарзаби рукӀине жодоца духовный рахъ къачӀазе жал регӀулеллъун муридзабазе тарбия гьабиз. Гъол устарзабазухъе инигун политикаялъулги бицанани, выборазулги бицанани, сагӀаталъ гъозул рукъзабахъ гӀодокӀун чӀунги рукӀанани, малаягӀани чӀандаялъулги хъурани, гьуруда гъо устарасул заманги биччанани, цинги гъо устарасул обанкротить гьабураб банкоматалъ нилъее кепкал гурони, гъурщал гурунани долларал кьули, кидавцин кьулар. Гьеб буго жакъа лъазе къварагӀараб жо. Кинавниги муридасе реклама къварагӀиялъ дунги аскӀов вукӀана, суратги бахъана, пулан-пуланавги бицана, диналдехун, тӀарикъаталдехун бухьен гьечӀебщинаб жоялъул чӀандаги хъурун, гъозул заманги хвезабун, рес букӀуларо муридзабазда гьуркьубги, гъоб магӀнавияб, рухӀияб рахъ загӀиплъараб махалъ, жододаго жаниб тункахӀунсиги загьирлъичӀого, устарасдасан щулеб пайдаги загӀиплъичӀого, къуйдаса къуйде жодор машинги нахъе хунги ричӀого магӀнави. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна: «لأن تلك الأحوال التي هي الأعمال الباطنة», гьел батӀиниял гӀамалал, «الصالحة», жал лъикӀал батӀиниял гӀамалалги, лъикӀалги рукӀула, квешалги рукӀула. Гьелда гьоркьоб батӀалъи лъазе къварагӀула магӀнавияв, цинги тӀарикъаталъул устар гъо чи кантӀизавизе кинаб лъикӀаб, кинаб квешаб абун, أفضل من الأعمال الظاهرة, загьириял гӀамалаздасаги гьеб хирияб бугила. Гъодин гьечӀунани, чи гуккизеги бегьул. ГӀабдулкъадир Жиланиясухъе дов иблис бачӀараб киниги АхӀмад Зияуддин Кумашханавияс ЖамигӀул Усулил Авлиялда рехсухъе, дуниялги гвангъизабуна кӀул парчаялда гьуркьусан, я ГӀабдалкъадирила, жив Аллагь вугила, жакъа къоялдаса нахъе дудаса таклиф борханин аб. Гъов гӀелму бугев вукӀиялъ, бичӀчӀи-лъай бугев вукӀиялъ гъос абула, я Аллагьасул нагӀана батаяб тушманила, аварагасдасан борхичӀеб, хулафаздасан борхичӀеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан борхичӀеб таклиф дуца жиндаса ищила борхулебин аб. Гурищ, гьединан махсараде кколеб къагӀида буго иблисалъул. Мисалалъе босани, цоясда абун, ле, ГӀали-хӀажияв, цинги ха дуца пуланаб жо гьабичӀун гьаб уммат хула абун, цӀарулъе гъов тӀамун, реццалде гъов тӀамун, ле, ГӀали-хӀажияв, гьанже дуцаги гьабичӀун гьаб цебехъанлъи гьаб уммат хула, мун Аллагьасукьа хӀинкъуларищ? Цинги дуца абизе ккола гъолда, я напс хӀалихьатаб, الأمارة بالسوء, яги я иблис абизе ккола, я шайтӀан, дун вуго 14 векалъ нахъ вахъарав, дун хун абун гьаб дин хулеб букӀарани цебего хвелан, Аллагьас дун хванани 10 вахъизавула гьаб дин, Аллагьасул дин, гьаб дир хур гуро бугеб. Дов ГӀабдул-МутӀалибица Абрагьатида абухъе, варанабазул бицун вачӀидал дос велъун абула, мунила къурайшазул бетӀерагӀи чӀарав сайид, жинда ккун букӀанила тарихалъ нужеда жаниб къимматаб КагӀба биххичӀого тейин гьарун вачӀун ватилин аб. Варанабазул цӀехезе, варанаби гьарун вачӀичӀого дур жинца рачарал. Гъос гъосда абула, варанабазул бетӀергьан жив вугила, гьеб КагӀбаялъул бетӀергьан батӀаяв вугила, эс кьелила гъолъул жавабин аб. Гурищ, дун дидаго хӀинкъизе ккола, диналда хӀинкъизе кколар. Чанго чи вуго гьедин махсараде ккуравха, махсараде ккурав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги мажусияв исламалде ахӀунги Аллагьас гьеб цӀуничӀого толар. Абу Язид БастӀамиги гъосул иссул вацалги, гъосул гӀагарлъиги мажусиял рукӀарал чи руго, Аллагьас исламалдеги ахӀун накъшубандияб тӀарикъаталъул чӀахӀиял имамзабилъун рахъарал. МагӀруфил Курхи христианав вукӀарав вуго, радияллагьу гӀангьу, Салману Фариси ферсав вукӀарав вуго, метерсейсала цо гӀурусав исламалде ахӀунги Аллагьас гъов жиндир дин цӀунула, нилъ гуро гъов цӀунулев чи. Нилъеда тӀадаб бу Аллагьас нилъеда стант абунани рахъизе, сидеть абуни гӀодор чӀезе, гурищха? Нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀин халабун. Амма нилъеца армиялда бусурбанавго гурев чиясе гьабулареб хъулухъ Аллагьасул диналъеги гьабичӀого, нилъее къварагӀун цинги дозие гӀадинан батӀа-батӀиял нигӀматазул ахалги хурзалги, магӀнавиял, загьириял арзакъалги Аллагьас нилъее кьезе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. كما أنه عبر في جانب السائرين بالأعمال, саируназул рахъалдасан гӀамалаздалъун абун, щай гъол рукӀиналъул гӀамалал гьарун улел, Аллагьасде щварал василунал ахӀвалазда ругел заманиялъ, وإن كانت لهم أحوال أيضا, дол Аллагьасде улезул ахӀвалал ругониги гъозе, амма ахиралде щваразе гӀадин хӀалал рукӀинищха? Авалалда ругезул агӀмалазеги хӀалал рукӀула, хӀал ккола нур абулеб жо. Нилъеца цебехун бицухъе, цинги-ха Аллагьасул рахъалдасан ругел нурал нилъеца абулеб гӀамалалъулъ гьеб бугила инсан Аллагьасде вачулеб жуйин абун. وإن كانت لهم أحوال أيضا لمناسبة ذلك لهم, доб ахиралда ругезе гьеб рекъараб бугила абизе. فالسائر إلى الله, Аллагьасде улев чиясда لا يرى شيئا من أعماله, гъосда жиндир гӀамалаздасан щибго жо бихьуларо, اتهاما لنفسه بعدم كماله, жинца жиндир напс тугьматалде гӀунтӀизабун, щакдариялде, щаклъиялде, гьеб камилаб гьечӀин абун. Бугезеги бух, гьабсагӀат нилъеца как бала. Щиб нилъер какилъ бугеб камил? Аллагьу акбар абун бухьула, жанире ула, я загьирияб рахъалъ гуро нилъер гъолъул мухӀканлъи, я хӀузурияб рахъалъ гуро нилъер гъолъул мухӀканлъи. Гьелъ абулеб букӀараб ккола Бакълъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, къуй щиябго балеб фаридаяб как бугила, жиб-жиб къуйлги балеб лъанги бахъулареб жуйлан. Гурищха? Гьел какилъе лъугьарав малъала чиясда жиндир состояние, гьеб состояние гъосда жив лъалеб бугони, гъосда лъала рухӀ бахъулъ кинаб состояние жиндир букӀизе бугеб абун. Нижеего цо гьалмагъас бицунхъе, жинцайила канистерал ричуланила пластмассовый хӀажизабазе, Альбурикент абулеб тукадаса гъубаса бусизеги бусун, таксиги ккун, хӀайизаби ругеб бакӀалдаги рехун, жинца гъоб ахиралда тезе кканила ще, как бухьидал, как базе кӀоларуго вукӀун. Кин русилел, кагӀмалде русилел, сунда гъол гъуре рехилел, кагӀан жиндие щвелеб, гьеб кинабниги базар-къазар рекӀелъ гӀемерлъиялъ жинца гьеб тезе кканила, Аллагьасде хунусун как базе кӀоларо. Гуриша? Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола дуниял рекӀеде биччаларевлъун, жинца гъоб хъатазда тулевлъун, Бакълъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадица абухъе, къуддиса сирругьу, дуниял квералъ гьабейила, Аллагь рекӀеца рехсейин абухъ. Гьелде бахъизе ккола хӀаракат чияс. Гьеб Аллагьас Къуръаналдаги абулеб, рижалун, бихьинал ругила гьел, ла тулгьигьим тижаратун ва ла байгӀун гӀан зикриллагь, даран-базаралъ Аллагьасдасан жал гъафул гьаруларил абун. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо, нилъер душевное, магӀнавияб состояние букӀине нормализовать гьабун, букӀараб къуялъ рухӀ бахъиялда аскӀоб, нилъ рукӀине нилъеца шагьадат битӀизе кӀолеллъун. والواصل غائب في شهوده حتى عن نفسه. Дов магӀнавияб куцалъ Аллагьасде щварав чи жиндирго напсалдасагицин жив вукӀулила, напсгицин бихьуларелъул. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалиясул ккараб. Жив ГӀиракъалда, цинги чӀехӀе-чӀехӀиял хӀукуматалъул бутӀрузда, вузаразда аскӀов вукӀун хадув, Мадрасату Низамия абун бутӀрузул контролалда гъоркь бугеб, ГӀиракъалда бугеб мадрасаялъул старший бетӀерлъун вукӀун хадув, загьириял гӀулумал жинца киналго хъван хадув, жинда бихьула хӀакъикъаталда жиндие гьелъ Аллагьасда цебе жо кьоларевлъи. Кинабгоги рехун тунула ал-Имаму Гъазали лъидав цӀарги бахъичӀого, гъобщинаб цӀар бугеб хӀалтӀиги тун. Жив чӀула Дамаскалда чанго суналъ. Дамаскалда хъвараб абула жинца ИхӀя гӀулумуддин. Дуба цинги Завияту Гъазали абун бугеб киниги. Дов цинги фанаги бачӀун, гӀалахалда вихьидал, басрияб ретӀелги ретӀун, бухдаса биги чвахулаго, досда Ал-ГӀарабияс абулеб бу: «Я имамила, дуе гьеб хӀалалда гьедин вукӀиялдаса гӀалахалда хӀатӀидаса биги бачӀун, басрияб ретӀелги ретӀун, ГӀиракъалда, кӀудияб мадрасаялда долъие бетӀерлъиги гьабун, чӀухӀараб ретӀелги ретӀун лъикӀ букӀичӀищинаб». Дос абурал цинги рукьу байталу, жинца кинабгоги рукьи тун жив Аллагьасде вуссанин абухъ. Гьеб ккола хӀакъикъаталда ал-Имаму Гъазалиясда бичӀчӀараб жиндие загьириял гӀулумаз жо кьолареблъи, магӀнавияб куцалъ жиндир Аллагьасдехун вусси гьечӀунани. Гьеб буго гьаниб цинги Шурнубиясги хъвалеб: «والواصل غائب في شهوده حتى عن نفسه», жиндирго напсалдасагицин гъов вукӀулила, напсгицин бихьуларелъул. «فإنه محال أن يراه», гьесие мухӀалаб батӀулаб бугила гьеб бихьи бихьуларила. Цинги: «ويشهد معه سواه», цинги гьединанго Аллагьгун цадахъ Аллагь гуреб цогидаб жоги гъосда бихьуларила, гъов вукӀула Аллагьасул фаналъун. «فقد أسبغ الله نعمته على الفريقين», Аллагьас кӀиябго къукъаялде тӀаде жиндир нигӀмат биччанил, дов тӀуцебесеб саируназда тӀаде жундур гӀамалазулъ мукъсанлъи бихьи гъоздахъ. Гьел ккула Аллагьас тӀуритӀарал, амма тӀуритӀичӀел ругунани, ва дицаха хӀеж гьабураб, дицаха фулан-фуланалъ муцӀи кӀалал ккурал, дицаха фуланаб садакъа гьабураб, дица бачулев вукӀулаго Аллагьасе жуго жинца течӀого. Амма Аллагьас нигӀмат кьурав чи вугунани, тӀотӀуцебесеб фиркъаялъул жив вукӀула жинца щиб гӀамал гьабуниги мукъсанлъи бихьулелъул. Амма кӀиабилеб фиркъа абунани, وأعطى الفريق الثاني, кӀиабилеб фиркъаялъеги кьуна أفضل المنزلتين, кӀиябго манзилалъул бищунго хирияб, гьеб ккула Аллагьас гъозие кьурал хӀалал, Аллагь вихьи магӀнавияб куцалъ, жал рукӀи Аллагь гуреб цогидаб жоялдасан жал цинги гьелдехун руссуларелъун. Гьелдехун руссуларелъун. ХӀакъикъаталда гьеб ккула чи Аллагьасулъ рукьулъ жив камиллъараб заманаялъ, нилъеца цебехун бирцухъе, Имраул Къайс ин вукӀанила лайлал гьел кугӀу нахъ буссизабизе, как балел чагӀазда аскӀусан. Нахъ вуссун вачӀулаго доб гьел кугӀуги гучукги бачун, гъоз абулеб буго: «Я Къайсила, мун нижгун как базе щейила чӀечӀев, как бале нижги щейила асаве хараван». Гъос абулеб буго: «Лайлахъ бугеб рукьуца, гъолъул цинги кайдехун бугеб рукьуцаги жинда щивго чи вихьизе течӀила. Нужедаги нужер Аллагьни жиндие гьагъаб гучук гӀадин букьулеб букӀарани, нужедаги жив вихьулароанила. أعيدوا صلاتكم يرحمكم الله, Аллагь гурхӀаял, цӀидасан как байилан». Гурищха? Гьеб жо ккула рукьи. ХӀакъикъатал дун вукӀа, цогидав вукӀа, нилъеца устарзаби рукьула, вализаби рукьула, шайихзаби рукьула, мех-мехалъ нилъехъго гӀудизеги ккула, нифакъаласан батугеги нилъер гъобинан. Чан вугев чи къасе руйзегӀан лъикӀал чи рукьула абун зурма пулев вукӀарав, цо жиндир дунявиял маслахӀат цӀаралда хурхараб букӀа, дуниялалда хурхараб букӀа, хъулухъалда хурхараб букӀа, дов маслахӀагун дов данчӀвараб замане жив кьурун вуссарав, гурищха? Кьурун вуссарав. Доб рукьул кечӀги жиндир хисараб, цоги-цоги батӀа-батӀиял кучӀдузе. Аллагьас нилъ гьев къукъаялдасан гьаругеги, жанив цо вугев, къватӀив цо вугев. Инсанасул рукьи букӀине ккула хисулареб. Доб мегӀер гӀадин умумуз абухъе, цӀад баниги жиб чапун улареб, цинги гӀазу гӀадинги жиб чапун улареб, гьединанго ккун квас гӀадин гьури бахъаниги жиб улареб, жиб чӀун букӀулеб цо куцалъ, жиндир щибго игӀтикъад хисичӀо. Аллагьас нилъее гьелъие тавфикъ гьабеги, бичӀчӀи кьеги, иншаллагь, тӀасияб нилъеца цӀализе бу, хӀакъикъаталда Аллагьасдехун тавхӀид бугеб заманиялъ, Аллагьасдехун рукьиги, Аллагь лъайги бугеб заманиялъ, инсанасул махлукъаталдехун хьул лъунгутӀи. ХӀакъикъаталда цо асбабазул нух абун хӀалтӀизабун гуруго, жинда гъол рихьи хӀакъикъаталда Аллагьасул амруялда гъоркь хьвадулел зарабилъун жодохъ щибго жодор миклъи гьечӀеб. Нилъеца гьеб нужее тӀасияб дарсида баян гьабила. والحمد لله رب العالمين.